Jotono no Jisu Khristoni mung bai lamsogo tei kha kuphur bai chibai yapharo norok nai tongnai ani khajani Khristoni takhuk bukhuk songno. Phaidi haino hai o chikon sacha jorani bisingtwi bini koktun chikon sacha chwng khnalaina awano. Puilao no o koktun chennani swkangno ang ani khuk bai Bible no khuk tangnai. Puilao no ang poriwi naharnai 1 Corinth 3 ni 16-17 podno. Obo Sadhu Paul 1 Corinth songno koktun swihormani. Obo hai kheno o koktunni bisingtwi phaidi chwng tini o koktunno chwng chenmani bisingtwi chwng tini Kaitorni kothoma kaham, kokthai kahamno chwng khnalaianw. Tini ani sajaknai kokbokhorogo tujak kha Kaitorni nokthar bo jaga, tei a noktharno bahai khe tonna nang, tini ani sajaknai kokbokhorok. Phaidi chwng puilao no porilaianw, nongni swkang ang khuk tangnai. 3 ni 16-17 poto tamo hinwi swikha chwng khnalaianw. Norok saui manya da, norok wngkha Kaitorni nokthar, phiya Kaitorni phola norokni bisingo tongo. 17 pod, aboni bagwi khoroksa Kaitorni nokthar swbai khe Kaitor bo bono swbainai. Tamni hinba Kaitorni nok wngkha kwthar, phiya norokbo bini nokthar. Elama kwthar poriman bising chwng khnanai jottoni sakao hamari kuplung khai rithung. Amen. Chwngno oro 16 poto puilao no saka, norok saui manya da, norok wngkha Kaitorni nokthar. Chwngno puilao no question khaio, norok jara Kaitorno suri lobwi tongnairok, motha mondolio kuthumwi tongnairok, poito khlainairok, Jisu Khristoni seleng selengjwk hinjaknairok, o swngcharo tongnairok, kubuni borokrok bai norok tini Khristan hinwi hinjaknairok. Chwngno puilao no proshno khaio je norok saui manya da? Chwngno proshno khaio, norok sak sak sabo? Norok sabo? Chwngno proshno khaio. Tei chwngno sao, norok wngkha Kaitorni nokthar. Chwng wngkha Kaitorni nokthar hinwi sao. Tei a noktharo Kaitorni phola tongo hinwi chwngno srai khe srai khe chwngno sao. Aboni bagwino khajani takhuk bukhukrok belai khe uanama singcha kok. Chwng nai naidi o swngcharo chwng tini bahan bwthwini wngwi tongnairok. Swngcharo chwng tini rangkhok puisa jodi kwrwi hwnkhe, swngcharo chini chamung, chini kanmung, chini kwrwi ahai chwng somoi somoio kintu chwng obo hai khe rok uansukjak twi wngo. Phiyaba bo tini saka norok sak sak saui da man, norok wngkha Kaitorni nokthar. Kaitorni nokthar mane tamo? Kaisa temple. Chwngno oro nahadi, tamo himale chwngno oro srai srai khe saka, norok wngkha ani nokthar. O nokthar chwng jodi uansugwi naikha hwnkhe, bwswk kotor, bwswk kubur. Chwng jokhon mwtairok jokhon khulumna thangkha hwnkhe, chwng tini mondiro thangwi chwng tini mwtai khailaio, khulumlaio, je muchungmani bwkha bising yakhaiba khuk baithang, chwng tini agi Khristano mannani swkang chwng a mondirogo chwng sanlaio. Phiyaba tinile chwngno naidi, chwngno tamo bai baksa suka, norok si ani nokthar, norok si ani mondir, norok si ani soi kubur mondir kaham. Norokni bisingo se ang obo hai kai tongphaio, hinwi chwngno oro srai srai khe saka. Oboni bagwi khoroksa swk Kaitorni nokthar swbai khe Kaitor bo bono swbainai. Naidi, bwswk chwngno kok kotor rijak. Khoroksa swk Kaitorni o noktharno jodi swbaikha hinkhe, Kaitor chwngno kok rijak, ang bo tini o nokthar swbainaino, ang bo swbainai. Tamni hinba Kaitor wngkha kwthar. Tamni hinba Kaitor chwngno sao je bo wngkha kwthar. Phiya norokbo bini nokthar, tei chwngnobo saka, chwngbo tini bini nokthar. Oboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, o chikon sasa video ni bisingtwi tini ani sajaknai kok bokhorok tujakkha Kaitorni nokthar bo jaga. Phiyaba chwng tini elambak poriwi chwng tini sai mankha, chwng tini Kaitorni kokthaini bisingtwi chwng tini sai mankha, o nokthar wngkha keboya, nwng ang se. Tini je Khristono suri lobwi tongnairok, tini motha mondolio thangwi tongnairok, tini nukhung surima panda khlai tongnairok, Kaitorno poito khlai tongnairok, bini kokthai kothoma kahamno prochar khai tongnairok, tini o prochar khai tongnairok se bini mondir, tini o poito khlai tongnairok se jodi bini mondir hwnkhe, o swngcharni rangchak wngthung, o swngcharni ruphai wngthung, o swngcharni rangkhok puisa wngthung, o swngcharni jaga jomi sompot jesa phano wngthung, o sompotni slaibo nwng ang se tini jottoni slai kotor kuk hinwi chwng tini o elambakni bisingtwi chwng tini srai srai khe sai mano. Khajani takhuk bukhukrok, phaidi chwng tini Kokborok Bible porikha, tabuk chwng tini English Bible o tamo saka, chwng tini aro bo chaitogwi nailaiano. Ang haino hai, tasing Kokborok je poriwi thangmani 1 Corinthians, chwngno Sadhu Paul je swihormani, 3ni 16-17, oro chwng English version bai bo chwng nai nailaiano, oro bo tamo hinwi saka. 16, "Know you not that you are the temple of God?" Chwngno khai oro srai srai sao English version o khai, norok sawi maya da, norok wngkha ani mondir, norok wngkha ani nokthar, and that the Spirit of God dwelleth in you. Je aro soyong nongni o bisingo se ang norok bai baksa phai tong phaio. Aboni bagwi Jisu Khristo salangya da, norok jogotni thani thani, swngcharni thani thani, Pha Sajla Phola Kwtharni bung bai norok ani sagri swnamwi di, o mol paiya sak ang norok bai tongnani hinwi chwngno Matthew chapter o chwngno phwrwngwi klangya da? Khajani takhuk bukhukrok. Chwng bwswk kotor kuk, chwng bwswk kwpal kaham kuk, chwng wngkha Subraiyung Kaitorni bwsarok, bono lobwi tongnairok, chwng wngkha bini mondirrok, chwng wngkha bini noktharrok, chini uanajaknai, chini jolijaknai, chini kirijaknai, chini jotto sakao tongwi tongo chini Kaitor, bo se chwngno bebak nangmani somoio rinai, bebak somoiono chwngno khlainai bini ashirbad. Oboni bagwino phaidi 17 poto tam saka chwng haino hai chaitok laiano. If any man defile the temple, kebo jodi o mondirno yakhaiba o noktharno swbai khe, him shall God destroy. Chini soyong Kaitor, bobo tini o noktharno, o mondir je swbainaino swbainai. For the temple of God is holy. Tamni hinkhe o mondir wngkha Kaitorni nokthar, o mondir wngkha Kaitor tongphaimani nokthar, which temples you are. Oboni bagwino nono ano tini o English poto 1 Corinth 3ni 16-17 pod Kokborokni je verse porima jaga je swijakmani hai kaino, o je English version o bo hai hai kaino swijak, norok tini ani mondir, norok tini ani nokthar, oboni bagwino khajani takhuk bukhukrok. Chwng jodi bini mondir wngwi tongkha hinkhe, chwng tini bini nokthar wngwi tongkha hinkhe, chwng bwswk kwpal kaham kuk. Hwnkhe phaidi, chwng o mondir yakhaiba o noktharno chwng bahai khe tonithai, bahai khe bini bwskango chwng tongthai. Phaidi chwng obono nailaiano. Puila bono ang nainai Kokborok Bible, Kokborok Bible ang puila bono nainai Ephisni 5ni 27 podno ang nainai. Chwng jodi bini nokthar wngwi tongkha hinkhe, chwng soi soi Phola Kwtharni chwng tini mondir yakhaiba temple wngwi jodi tongkha hinkhe, o temple no bahai khe tonithai, O mondirno bahai khe tonithai, o mondiro tamo tamo manwi tonjaknai, o mondir bahai khe tongkhai Kaitor teibo chajaknai. Phaidi chwng abono chwng tini chaitok laianw. Ephesi 5 ni 27 poto tamo hinwi swikha, chwng obono nailaianw. Ang norok jottoni bwskangono ang obo je Ephesi 5 ni 27 poto tamo swijak, ang Bible porinai. Mothano sap sutra khe, motha mane church ya khaiba chini je nokthar je Kaitor chwngno samani temple hinwi. Abono sap sutra khe, majra kwrwi khe, kosom kwrwi khe, kodrojak kwrwi khe, eba tei mungsa derama kwrwi khe, naithok risugwi, bini thani yapharwi manna twi khe, bo obono khlaio. Elambak Porimeswng Kaitor chwng jottoni sakao hamari kuplung khai rithung. Amen. Oro bo chwngno srai srai khe sakha, chini sakmang jodi mondir wngwi tongkha hwnkhe, chini sakmang jodi bini nokthar wngwi jodi tongkha hwnkhe, o noktharno chwng bahai khe tonnai, bahai khe chwng suwi tonnai, bahai khe bini nokthaino chwng sob somoi dak kwrwi khe tonnai, chwngno oro sakha, mothano sap sutra khe, majra kwrwi khe, kosom kwrwi khe, kodrojak kwrwi khe, eba tei mungsa derama kwrwi twi khe, naithok risugwi bini thani yapharwi manna twi khe, bo obono khlaio. Phaidi chwng English o tamo swikha, chwng obo kisa chaitok laianw haino hai, Ephesi 5 ni 27 poto chwng nailaianw oro tamo swikha. Ephesi 5 ni 27 poto tamo swikha chwng nailaianw. That he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. In the name of Jesus. Amen. Kaitorno belai belai khe hambai. Oro bo haino hai sakha. Khajani takhuk bukhuk rok. Kaitorni nokthar jodi ang nwng surinai lobnai se chwng jodi o swngcharni chwng chongjagwi jodi tongkha hwnkhe, o noktharno chwng bahai khe tonthai? Abo se jottoni slai kotor kuk. Phiyaba chwng agi rogo Kaitorno mannani swkang chwng mwtai khainani hwnkhe chwng mondiro thango, ba mwtai je jaga khaiwi ko chwng a jaga thango, o mwtaino barogo. Yakhaiba kebo khaiba boli rilaio. Yakhaiba mondiro thangwi jani sak sak muchungmarokno chwng sanlaio. Phiyaba chwng tabuk Kaitorno manmani yakulo le chwng bwswk kotor kuk, chwng bwswk kwthar kuk, chwng bwswk kwpal kaham kuk, tamni hwnkhe paithakni salobo chwng haino hai sorgo raija thangwi chwng Kaitor bai tongwi nai. Oboni bagwino chwng o swngcharo tongwi tongbo, o swngcharni bahan bwthwi wngwi tongbo, o swngcharo chwng somsuk khlai tongbo, bono jodi poito khlai jodi chwng yachak kha hinkhe, chwng tini o je somsuk, o poito khlaimani bisingtwi chini Subrai Jisu chini Phola Kwthar chwngno o somsukni hoite nakarwi bo chwngno mwthangnai, chwngno elambago kok rijak. Oboni bagwino nwng se soi soi bini nokthar wngwi tongkha hwnkhe, nwng se soi soi bini mondir wngwi tongkha hwnkhe, o noktharno nwng bahai khe tonithai, o noktharo nini tomung bahai wngnai, o nokthar bahai khe tongnani nang, abo chwngno Ephesi 5 ni 27 poto sakha. A jaga mungsa dak kwrwi khai nwng tongdi, abono sap sutra khai tondi, abono majra kwrwi khai tondi, abono kosom kwrwi khai tondi, abono kodrojak kwrwi khai tondi, hinwi chwngno srai srai khai sakha. Tei Subrai Jisu bo chwngno sakha, o noktharno bo ang obo hai khaino ang khlaiwi tono, jate norok jokhon ang phaiphuru nwng majra berjaknani naiya twi khai, nini thani yapharjaknani chukna twi khai, nwng chini o noktharno nwng tini kwthar khlaio hinbo nwng chwngno sao. Aboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, tini o koktun chikon sasani bisingtwi norok jotto nai tongnai Khristo ani khajani takhuk bukhukrokni thani o kokthai, o kok kaham, obono ani kwcharmung tongnai. Chwng tini motha mondolio thanairok, chwng tini suriwi lobwi tongnairok, chwng tini Kaitorno poito khlai tongnairok, bini elambakno poriwi tongnairok, kubur kwthar hinairok, chwng tini somsuk kwrwi hinwi tongnairok, chwng tini majra kwrwi hinwi tongnairok, chwng tini soi soi bini thani bwchaui tongmanani twi khai. Tei obo hai khaino tini Khristoni je takhuk bukhuk je tongnai, tini je poito-o belwi tongnai, tini je motha mondolio kwrwng maya wngwi tongnai, tini soi kubuino sai maya wngwi tongnai, tini soi tongmungo kwrwi wngwi tongnai, o kokthai kothoma kahamni bisingtwi chwng chini noksano kari yakhai ba chini takhuk bukhukni thani phaidi chwng obo hai kokthai kothoma kahamrokno baklaiano. Obono khajani takhuk bukhukrok nokni thani phaimani mul uddesyo obono, kintu norokbo obo hai kokthairok nok swkangobo sai mano, tabukbo sai mano, kintu jora jorao chwng tini sangcharik ba chini o songsarni chap bai chwng onek somoi chwng tini pogwi thango. Oboni bagwi se tini chikon sasa video ni bisingtwi nokni thani haino hai tesa remind khainani bagwi, haino hai tesa muitu khlai riphaina bagwi se o koktun chikon sasani bisingtwi phaimani. Oboni bagwi khajani takhuk bukhukrok nok jottono no hambai, nai tongnairokno kha logwi o video paisugwi naimani bagwi bo hambai. Kaitor norokno hamari khaithung, chwng joto din tongsa toto din chwng Kaitorno swi lobwi thangwi manna tei Kaitor chwngno ashirbad khaithung. Tei tamo sanai o video ni bisingtwi norok o kokrokno chajagwi tongkhe o koktun kothoma kahamrokno norok noksano kari ya khe ba takhuk bukhukni thani o kokno nok tlangdi. Kaitor nok jotono no hamari khainai tei chwng jotono no Kaitor bini muchungtwi tonthung hinwi o kok aswk sawino jottoni swkangno hambai tei jottono no hambai, Kaitor nokno hamari khaithung. Amen.